Noj qab nyob zoo txog rau tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis tig los koom nrog rau kuv nyob rau zaj hnub no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog yawg Vam Khwb ntaus dab phim nyuj vais rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws ho sib cog los mus mloog raws li qhov uas yuav tham mus nram qab no. Nyob rau ntau lub xyoo dhau los no, thaum ntawd yawg Vam Khwb mam muaj ob tug poj niam. Ces yawg Vam Khwb tsis tshua hlub yawg Vam Khwb tus niam loj pes tsawg. Ces yawg Vam Khwb tus niam loj yeej nrog yawg Vam Khwb cov tub lawv nyob puag tim zos loj no xwb. Ho yawg Vam Khwb thiab yawg Vam Khwb tus niam yau lawv ces ho muaj li uas lawv plaub tsib leeg kwv tij ntawd lawv mus ua tau teb xa nas haij nyob rau puag tim lawv lub zos qub zog uas Pham Khees uas ib txwm yawg Vam Khwb lawv yeej nyob es lawv tawm los mus nyob rau ntawm lawv lub zos tshiab ntawd tau thaj tsam li 20 tawm xyoo ntawd lawm. Ces tom qab thaum uas lawv twb tawm los mus nyob rau lawv lub zos tshiab ntawd lawm ces nyob rau puag pem lawv lub qub zog Pham Khees ces hav zoov nuj txeeg loj loj kawg nkaus lawm no na. Ces thaum ntawd mas yawg Vam Khwb lawv tseem nyob rau puag pem qub zog Pham Khees mas lawv uas yeej cog tej niag txiv hmab txiv ntoo rau ib ncig ntawm lawv tej zej tej zog ntawd mas thaum uas lawv rov qab los mus nram no tag lawm ces cov txiv hmab txiv ntoo ntawd yeej loj tag lawm no na. Ces yawg Vam Khwb lawv ob tug kwv tij, lawv cov kwv tij ntawd no mas lawv ho tsis yog mus nyob kiag ncaj lawv lub qub zog lawm. Lawv lub qub zog ntawd ces ho yog nyob nce saum roob ces ua ib lub niag zeej tiaj kuj tsis dav dav pes tsawg, tab tom txaus nkaus li 10 tawm lub qua tsev nyob sab saum uas qhov saum toj theem saum toj zog saud xwb. Ho nyob kiag hauv qab hauv no ces muaj ib tug me nyuam dej yeej loj tsis tsaws thiab ces yawg Vam Khwb lawv cov kwv tij thaum uas lawv mus nyob zaum ob es lawv mus ua xa nas haij nyob rau ntawd no ces yawg Vam Khwb lawv mus nyob rau sab hauv qab hauv uas no zog lawm no na. Ces nce kiag ntawm yawg Vam Khwb lawv lub zos xa nas haij uas yog lawv lub zos tshiab ntawd nce kiag mus rau saum lawv lub qub zog saud ces yeej muaj hav xyoob hav ntoo sib txuam pes daws nrog cov txiv nyeg uas thaum ub lawv nyob hauv lub qub zog Pham Khees hauv lawv cog hauv. Ces thaum uas yawg uas Vam Khwb thiab yawg Vam Khwb poj niam uas yog niam yau nkawd mus nyob rau lawv puag tim cov uas kwv tij lawv nyob tid ces lawv ho mus luaj teb rov rau sab kiag ntawm uas lawv lub qub zog puag thaum ub ntawd kiag rau sab tid ntsia ntsoov tid ces lawv cov teb nplej lub teb txhua yam nyob rau tid tag nrho. Ces muaj ib xyoos yawg Vam Khwb thiab pog Vam Khwb yau nkawd txawm mus luaj tau ib daim niag teb kua txob nyob rau pob sab nraum lawv cov teb nplej uas nyob tim lawv lub qub zog tim cov txiv hmab txiv ntoo ntau ntau tim no, ntsia ntsoov rau sab tid ntxeev kiag sab nraud ces pog Vam Khwb yau thiab yawg Vam Khwb nkawd daim teb kua txob ces nyob rau sab nraud ces pog Vam Khwb thiab yawg Vam Khwb nkawd mas kiag ntu kev uas los kiag yuav txog rau ntawm lawv cov teb nplej ntawd es ntxeev kiag sab nraum nkawd daim teb kua txob sab nraud los mas muaj muaj tsiaj tag kev li no na. Ces yawg Vam Khwb nkawd txawm mus pw rau pob nraum teb kua txob nraud uas nkawd cov teb ces thawj ntsug no ces nkawd mus ces nkawd ua tau uas cov teb tag lauj, dob tau teb tej tag ces nkawd rov qab los mus tsev ces feem ntau kiag yeej yog nkawd maub los xwb no na. Noj hmo tag nrho tim uas teb kua txob sab nraum teb kua txob nraud tag ces yeej yog tsom teeb los raws tej ntug kev tej, tej tshav puam tej ces ntsib ntsib tsiaj hmo ntuj kawg nkaus tsis hais mab plis lub kauv lub tej no mas ntsib ntsib tag kev li loj xov los mus rau kauv qaib tib si ntag no na. Txawm muaj ib ntsug yawg Vam Khwb thiab pog Vam Khwb nkawd txawm mus maub de kua txob ces nkawd mus txog muaj ntsis lig ces nkawd yeej de de kua txob ib chim twb 9 moos lawm. Ces hmo ntawd los qaim qaim hli tas zog thiab ces yawg Vam Khwb txawm hais rau pog Vam Khwb hais tias, Pog thaub lauj, uas wb tuaj lig lig thiab ces hmo no los qaim qaim hli thiab ces cia wb pw ntawm no ib chim hli poob tso, wb txhob tos kaj ntug na, tso wb noj hmo tag ces wb pw ib chim hli poob ces wb mam li kab mus tsev xwb. Yawg Vam Khwb txawm hais li no rau pog Vam Khwb ces yawg Vam Khwb thiab pog Vam Khwb nkawd kab los ntag no na, nkawd pw ib chim. Thaj tsam li 2 moos npaim yuav mus rov rau 3 moos ntawd ces yawg Vam Khwb thiab pog Vam Khwb Yau nkawd txawm pib kab puag nraum teb los ntag. Nkawd kab los ces nkawd yeej tsis pom ib tug tsiaj dab tsi li ntag no na. Ces nkawd ho los tsis tau txog rau ntawm lawv lub qub zog, kiag ntawm lawv lub qub zog ntawd no mas ntxeev kiag sab nraum toj zog ib nyuag qhov caj qaum roob me me tag kev ntawd ces ntxeev kiag sab nraud ces ua ib niag me nyuam dej kwj ha ntawd ces ho ntxeev kiag rau sab tid ces txawm muaj ib txoj niag kev qub qub tuaj mus tav rau tid ces txoj kev tid mas yeej muaj ib tsob niag txiv mom mib qus no na. Ces tsob niag txiv mom mib qus tid no mas txhua xyoo kiag yeej tsis txi tab sis ua cas xyoo ntawd txawm cia li txi muaj qhov lub puav nyuag dais sib khoj sib khuav saum ntoo, koj tsis ua zoo xam ces koj yeej tsis pom li. Ces kiag ntawm tsob txiv mom mib qus ntawd pem toj zog ces txawm muaj ib tsob txiv nqos vias nyob pem ntag. Ces yawg Vam Khwb thiab pog Vam Khwb nkawd kab los mas nkawd yeej tsis pom dab tsi li ntag, tab sis mas ua cas nkawd los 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 ze tsob niag txiv nqos vias qus ntawd ces yawg Vam Khwb txawm ib nyuag laig teeb tuaj mus rau nram hauv ntej kiag. Thaum ntawd mas nkawd nyob pem qhov ntxhab ntxhab ces yawg Vam Khwb txawm ib nyuag laig teeb tuaj kiag mus rau nram hauv ntej deb tsis tsawg nrad ces ua xuj tib nkaug qhov muag, ci quv daj rhuv ci nplas nrad tuaj lauj. Ces thaum no yawg Vam Khwb saib zoj nkaus qhov muag nrad loj loj tag kev ces tej zaum mas ntshe yog mab dais ntag lauj. Ces yawg Vam Khwb cia li khoov zog ces nkag ceev ceev nkag ceev ceev pem los ntag. Ces yawg Vam Khwb ceev nrooj ceev nrooj pem los mus txog ntua nram lub hauv paus txiv nqos vias qus nrad no no ua cas pawv tsis pom lawm, du lug tsis pom, kab saum ntoo tsis pom qhov muag xuj saum tuaj li. Ces yawg Vam Khwb txawm nrhiav nrhiav ib nyuag pliag tsis pom li thiab ces yawg Vam Khwb txawm hu kom pog Vam Khwb los. Pog Vam Khwb txawm los txog hauv paus ntoo ces nkawd nrhiav nrhiav ces txawm tsis pom. Ces yawg Vam Khwb txawm hais rau pog Vam Khwb hais tias tus mab no mas yeej tuaj mus noj tsob txiv no lawm xwb ntag. Mas tag kis txawm hais tias hmo no tsis pom los tag kis yawg Vam Khwb mam li tuaj, mas tuaj mus zov mas laib tua xwb xwb li ntag no. Ces yawg Vam Khwb thiab pog Vam Khwb nkawd txawm pib rov qab los mus tsev, rov qab kab kiag los mus txog ntua theem hauv qab zog ces tsob niag txiv uas mom mib qus ces nyob kiag nram hav ntag. Ces yawg Vam Khwb nkawd los mus txog ntua theem hauv qab zog, yawg Vam Khwb txawm tsom kiag teeb mus rau nram hauv ntej no ua cas nkawm qhov muag luaj nkaus nkawm qub ntag, ci quv nrad tuaj raj rhuv nrad tuaj ntag no lauj. Ua yawg Vam Khwb saib zoj tus mab ntawd los nram tsob nram no lawm sab. Ces yawg Vam Khwb ceev nrooj los ntag. Ceev nrooj los ces yeej nyas zoo los ntag. Ces los mus txog ntua ntawm lub hauv paus uas mom mib qus ntawd ces yawg Vam Khwb tsom kiag mus rau saum, yeej ncaj kiag saum qhov uas yawg Vam Khwb pom ib nkaug qhov muag nram no tuaj thaum yawg Vam Khwb nkawd nyob pem ntag, tsom cab cab saud tsis pom dab tsi li, du lug xwb. Ua tib zoo tsom ces pom lub nyuag puav txiv mom mib qus dai sib khoj sib khuav saum ntoo xwb. Ces yawg Vam Khwb mam li ua tib zoo saib hauv lub hauv paus lwm tsib hauv mas, ua mab mas noj heev tas zog li ntag lauj. Mab mas noj mas luam taws laws hauv xwb ntag, cov tshiab los muaj, cov qub los muaj. Yawg Vam Khwb nam zog rau tom ntej muaj ib tsob niag txiv neeb siav siav tag kev tod thiab ces yawg Vam Khwb txawm saib ib ncig ze ze ntawd mas kauv qaib thiab kauv liab noj noj tag kev ntag. Pom hneev taw mas log laig xwb ntag, ho noj txiv mas tsis paub hais luam tau laws hauv av xwb ntag. Ces thaum no yawg Vam Khwb txawm txav zog los mus tom ntej, ua cas txawm cia li pom tej tsob niag plawv kav theej plawv npoos dub mas pom ntse ntse tag kev los yeej cuag li tsis txawj chob li ntag, npaum nkaus li koj xuas roob txuas tsoo ntag no lauj. Mas tsis paub hais li lub ntsoog mos nyoos xwb ntag ces yawg Vam Khwb los kuj tsis nco xav dab tsi ntau thiab. Ces yawg Vam Khwb muaj siab rau cov txiv muaj peb tsob ntawd heev lauj, tuaj zov mas tsis tau tua mab dais los yuav tsum tau tua kauv, tsis tau tua kauv liab los yuav tsum tau tua kauv qaib li xwb ntag. Ces yawg Vam Khwb muaj muaj siab tag kev. Ces yawg Vam Khwb thiab pog Vam Khwb nkawd txawm cia li tsis caum tus mab dais ntawd lawm ces nkawd txawm cia li nqis los mus ces txawm cia li los mus pog tim tsev lawm no na. Ces tus mab dais ntawd mas twb yog yawg Vam Khwb nkawd tos lub hlis poob es nkawd los zoo caij zoo nyoog, es nkawd los mus pom tus dab phim nyuj vais ntawd ntag no. Tus dab phim nyuj vais ntawd mas tsis yog tuaj noj txiv ho tuaj mus noj plawv kav theej noj plawv npoom dub xwb no lauj. Ces thaum uas tus dab phim nyuj vais no tawm kiag ces txhua yam tsiaj thiaj li tsis tau luag tawm li lawm ntag. Ces yawg Vam Khwb nkawd maub los ntawd ces nkawd thiaj li los mus ntsib li ntawd no lauj. Ces yawg Vam Khwb tsis paub lauj, ces yawg Vam Khwb nkawd txawm los mus pog tim tsev tim no lawm. Ces yawg Vam Khwb nkawd rov qab los mus txog tim uas zos Xa Nas Haij tim no ces yawg Vam Khwb yeej los mus npaj hnub ntawd yeej npaj tua tshuaj phom nchua suab zoo zoo, kho phom ntxuav phom hlawv phom qos qoom kom txhob khub khub ces yawg Vam Khwb txawm npaj tso yuav tuaj mus zov cov txiv tim no tag no na. Ces ua cas yawg Vam Khwb npaj npaj tau ib nyuag tav su ces txawm muaj ob tug tub tuaj pog tom zos tuaj hu kom cov kwv tij sawv daws lawv mus, uas muaj ib tug pog nyob puag tom zos tuag es kom lawv mus pam tus pog ntawd sawv daws mus sib ntsauv kom tom qab muab tus pog ntawd pov tseg tso lawv mam li rov qab tuaj. Ces ho muaj qhov no los khuam thiab lauj, ces yawg Vam Khwb thiab tag nrho lawv sawv daws, lawv txawm rov qab los mus tim zos ces lawv txawm los mus pam tus pog ntawd tag ces lawv mam li rov qab tuaj no na. Ces mas no no txiv kawg nkaus ces yawg Vam Khwb twb xav hais tias ntshe twb mus li peb hmos tej lawm ces ntshe txiv twb tag lawm. Ces Vam Khwb txawm npaj hnub ntawd tav su dig ces yawg Vam Khwb txawm ceev nrooj tuaj mus saib yawg Vam Khwb peb tsob txiv tim no, tseem noj mas tshiab khwb khi ntag no na, tab sis mas ua cas yawg Vam Khwb tuaj mus txog, cas cov niag plawv npoom dub thiab plawv toov laj mas xyov nws yog nws tus tsiaj dab tsi cia li los muab sau ua ib pawg, pov pawg lug lug rau hauv lub niag hauv paus uas mam mib qus hauv ntag, cuab cuab tha tag kev ces yawg Vam Khwb mus pom ub saib cov uas qub plawv no mas tsis yog neeg xuas riam txiav ho zoo li leej twg ntshua zoo li leej twg xuas qws ntaus xwb lauj. Ces hais li tej laus hais no mas ntshe dab vaj dab tsev poj yawm txwv txoob lawv twb tsis xa pub kom yawg Vam Khwb mus ntsib tus dab phim nyuj vais ntawd es lawv thiaj li mus sau tag nrho tus dab phim nyuj vais no tej qub uas nws noj ntawd coj los pov ib pawg rau hauv lub hauv paus txiv hauv kom yawg Vam Khwb mus pom es kom yawg Vam Khwb paub no na. Tab sis mas yawg Vam Khwb mas yawg kuj ho tsis nco xav txog tej ntawd ces yawg muaj siab rau peb tsob txiv ntawd dhau ces yawg thiaj li tsis ram txog dab tsi li. Ces yawg rov qab tuaj mus saib kiag peb tsob txiv ntawd mas tseem noj npaum qub, ces yawg cia li rov qab ceev nrooj los ces txawm cia li los mus hais kom pog Vam Khwb ntim tau ib pob mov rau yawg Vam Khwb xwb ces yawg Vam Khwb txawm pib caum nas caum noog ua si pog nram kwj ha raws tus kwj ha ntawd tuaj pog nrad tuaj no no ces yawg Vam Khwb raws tus kwj ha nrad tuaj mas yawg Vam Khwb pheej pom qhov mas co ntog co ntog ua yawg Vam Khwb ntej xwb ntag. Tab sis mas yawg Vam Khwb yeej tsis pom tus tsiaj ntawd li ntag no no. Koj ceev nrooj pem toj zog ces pom khaub co ntog pem toj zog lawm thiab ntag, ceev nrooj pem toj zog khaus kiag qhov ces pom khaub co ntog qhov tuaj thiab ntag. Ces yawg Vam Khwb raws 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 tuaj ces tib pliag zoj xwb ces twb txog ntua ntawm peb lub hauv paus ntawd lawm ntag. Ces kiag thaum yawg Vam Khwb raws tuaj mus txog ntua ntawd ces ho tseem tsis tau tsaus ntuj, thaj tsam li nyuam qhuav 4 moos kiag ntawd xwb ntag. Ces yawg Vam Khwb txawm xav hais tias tseem tsis tau tsaus ntuj pes tsawg ces cia kuv sim raws qhov no rau puag pem seb puas pom nas txheeb nas ncuav nas hooj twm tej txais hmab li cas es seb puas tau tua ib ob phom nas tso mam li los mus zov. Yawg Vam Khwb txawm raws dej ntawd pem toj zog. Ub, ua cas yawg Vam Khwb dhau plaws peb tsob txiv ntawd pem toj xwb mas plawv npoom plawv kav theej plawv toov laj mas noj ntsoov ntxaws ntag no lauj. Ces yawg Vam Khwb los kuj tsis paub hais tias xyov tus tsiaj ntawd nws yog nws dab tsi li thiab, tab sis mas yawg Vam Khwb lub siab mas yeej xav hais tias tej zaum mas ntshe yuav yog ib yam tsiaj uas txawv heev thiab yuav yog ib yam tsiaj uas loj heev. Mas ib chim yog hais tias kuv zov cov txiv nrad yog tsis tuaj no mas kuv los mus zov los mus kab raws cov npoom cov kav theej uas noj noj no xwb mas yuav tsum tau tua xwb xwb ntag, noj tshiab npaum no qaub ncaug mas tseem ua los nplaum ntxwb ntxias rau ntawm cov plawv no xwb mas koom xwb xwb li ntag. Ces thaum no ces yawg Vam Khwb cia siab rau cov plawv ntawd los cia siab npaum lauj, cia siab rau cov txiv nrad los cia siab npaum ces yawg Vam Khwb txawm raws raws ib nyuag pliag pem toj zog tsis pom ib tug nas tsis hnov ib tug noog quaj li. Ces Vam Khwb txawm xav hais tias, Kav liam, tsis pom ces cia txhob tua tua phom thiab tso, ces kuv rov qab mus zov peb tsob txiv nrad xwb tso es ib chim yog hais tias mab tsis tuaj los kuv mam li rab raws cov uas plawv uas tus tsiaj no noj noj los xwb mas ntsib xwb ntag. Ces yawg Vam Khwb txawm rov qab los mus zov uas peb tsob txiv nram no. Ces yawg Vam Khwb zaum kiag ncaj ncaj ntawm uas kis txiv neeb thiab kiag ntawm kis uas tsob txiv mom mib qus ntag no. Ces yawg Vam Khwb zaum kiag ntawd ces nyob nyob ib chim twb thaj tsam li 12 moos kiag lawm ntag. Ces ua cas mab tsis tuaj li, tsis hnov ib tug tsiaj dab tsi tuaj mus nce noj uas ob tsob txiv ntawd li ntag, kauv los tsis pom kauv tuaj li. Ces yawg Vam Khwb txawm xav tias, Tsis yog mab tuaj mus noj tsob txiv uas nqos vias qus pem lawm pob, ces kuv sim maj mam kab mus rau puag pem tsob txiv pem seb puas pom. Ces yawg Vam Khwb txawm kab ntawd mus rau puag pem tsob txiv nqos vias qus pem no. Ua cas yawg Vam Khwb tuaj mus txog ntua ntawm uas tsob txiv nqos vias qus pem no ces yawg Vam Khwb tso kiag teeb rau saud dub lug tsis muaj ib tug dab tsi li, tab sis mas ua cas yawg Vam Khwb txawm ib nyuag laim teeb pes tsawv txij nkaus duav rau tom tej pem tej ua cas txais kiag ib nkawg qhov muag muaj tsov liab tsawv daj tsawv tod tuaj ntag no. Ces yawg Vam Khwb txawm ua ceeb kiag ntag no lauj, ub tsiaj sab. Ces yawg Vam Khwb npaj kiag phom ces ua cas txawm cia li pom qhov muag lem kiag ces cia li pom yim pliag ces yawg Vam Khwb ceev nrooj los ces yawg Vam Khwb twb tsa hlo phom rau lawm pom niag dub lug khiav kiag lawm ntag. Yawg Vam Khwb xav zoj hais tias zaum no mas yog npua teb xwb xwb li ntag lauj, yog tsis yog npua teb los tsaug xwb xwb ntag. Yawg Vam Khwb raws ncaj nraim los mus tim ntej zog ua cas txawm sib dub lug rau sab kwj ha sab tid lawm ntag. Yawg Vam Khwb raws nraim hla kiag sab kwj ha sab tid ua cas txawm sib dub lug rau sab dej sab tid lawm. Ces kiag rau sab dej sab tid hav xyoob hmab ntxhov ntxhov tag kev lawm ntag no. Ces ua hav xyoob hmab ntxhov dhau lawm ces raws tsis tau lauj, ces yawg Vam Khwb txawm cia li kav liam ces raws tsis tau lawm. Ces yawg Vam Khwb twb npau npau hais tias, Tseem muab mab phoom khiav lawm thiab ces ntshe tag lauj, tus no mas tej zaum mab dais xwb xwb ntag. Ces yawg Vam Khwb txawm xav tias, Twb los ib nyuag qhov deb tsawv pem no lawm ces cia kuv maj mam raws ntug dej ntawd nqis kiag ntawd nrad tso, kuv raws tus ntug dej ntawd qhov uas tus tsiaj ntawd noj noj cov plawv npoom plawv kav theej ntawd tso, maj mam raws ntawd mus tshwm rau puag nram uas lub hauv paus mos mib qus seb puas ntsib tsiaj dab tsi lawm xwb. Yog tsis ntsib lawm ces ntshe hmo no muab mab phoom khiav lawm ces rov qab mus tsev lawm xwb tso es tag kis tso seb yog nquag los mam rov qab tuaj zov, yog tsis nquag los kav liam lauj. Ces yawg Vam Khwb txawm nqis ntawd los mus rau nram hav zog ces txawm tshwm niag uas dej uas yawg Vam Khwb raws tuaj es pom pom noj plawv kav theej thiab plawv npoom nrad ces yawg Vam Khwb txawm raws los raws niag dej ntawd los ces ua cas tus tsiaj ntawd twb los mus noj tshiab khiv dhau lawm thiab ntag no no. Tab sis yawg Vam Khwb saib ib ncig ze ntawm cov plawv kav theej plawv npoom ntawd mas yeej tsis pom ib tug hneev taw tseem ceeb li ntag. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ntag, txawm cia li hnov kiag ib lub suab kauv tshe mas nrov nqaj to tom lub hauv paus txiv neeb tuaj xwb ntag no no. Ces ua thaum no yawg Vam Khwb ces cia siab ceev ceev ntag, zaum no mas kauv los mus noj txiv neeb tod lawm ntag lauj. Ces yawg Vam Khwb maj mam kho phom zoo zoo ces yawg Vam Khwb ceev nrooj maj mam nkag maj mam nkag ceev nrooj ceev nrooj los mus rau lawm tom uas hauv paus txiv neeb ntag no no. Ces yawg Vam Khwb los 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 txog ntua tom no yeej hnov kiag, thaum uas yawg Vam Khwb los yuav luag txog ntawd yeej hnov kiag lub suab kauv tshe mas yeej tseem ntxhe laws ntxhe laws ntag. Ces Ces yawg Vam Khwb los mus ze ze kiag lawm ces ua cas lub niag suab kaus tshe ntawd txawm cia li ntshiab lawm. Ces yawg Vam Khwb tsom kiag ib ncig ze ntawd no, tsis pom ib qho uas hais tias yog kauv los mus noj tshiab li ntag, tsom yeej tsis pom xuj qhov twg tuaj li ntag no lauj. Ces tej zaum kauv tsis tau noj tsi es ntshe kuv los phoom lawm xwb lauj. Ces yawg Vam Khwb txawm txav zog pem toj zog tsom kiag teeb siab rau saud no ua cas tib tug niag dub nciab saud lauj. Ces tib tug niag dub nciab yeej tsis xuj qhov muag tuaj li ntag no lauj, nyob kiag saum tsob txiv maum mib qus ntag. Tib tug niag dub nciab mas loj tsis loj saud li ntag ces yawg Vam Khwb saib zoo, tus saud ntshe yog mab dais ntag lauj, mab dais laus ntag lauj. Ces yawg Vam Khwb txawm txais kiag ua kaus hniav ntag no na, nrov qawm no ces tsa kiag hau tuaj ntag mas ua niag mab dais saud mas txawv txawv tag kev lauj, ob niag kaus mas tshwm ntev npaum nkaus kaus npua teb hos, ob lub niag pob ntseg mas ntse tsim ntse, tib niag plaub mas ntev tsim ntev, cov plaub ntawm caj dab mas tsis paub hais npws npoos xwb hos, tib tug loj loj tas zog tw ntev ntev no lauj. Yawg Vam Khwb saib zoj tus saud ces ntshe yog txiv mab dais laus ntag, loj npaum ntawd mas ntshe ua quas qoos rau mas kuv poj niam wb mas tau ib pluag qab xwb xwb ntag lauj. Yawg Vam Khwb nta hlo tsa hlo yawg Vam Khwb rab ke rau tib tag rau ces poob nrov tsuag los ces zawg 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 rau hauv kwj ha lawm ntag. Yawg Vam Khwb mas maj tsis maj li, tsam tsis tuag yawg Vam Khwb rho hlo yawg Vam Khwb rab riam ces tsis paub hais, yawg Vam Khwb tseem ntog ceev ua niag mab dais lawm thiab los xyov ua cas li lauj. Yawg Vam Khwb twb ntog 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 mus txog ntua hauv uas kwj ha lawm ces mam li ntog tib tug niag mas dub nciab saum lawv yawg Vam Khwb qab los ces los txog ntua hauv kwj ha ces saib zoj yawg Vam Khwb nyob kiag ntawd lawm thiab ces, hu yau, thaum no ces niag mab dais ntawd nce kiag rov rau sab tid lauj. Ces yawg Vam Khwb los tsis hais tias niag mab dais loj heev lawm tsam kov tsis yeej ho yawg Vam Khwb maj dhau lawm ces nqa raws rab niag riam ces nce caum lauj, caum ces niag mab dais ntawd yeej khiav ntag no lauj, khiav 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 ces Vam Khwb caum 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 ces yawg Vam Khwb thiab niag mab dais ntawd sib caum sib caum txog ntua ntawm ib sab niag tsag zeb, qhov ntawd mas yeej ua ib tug me nyuam kwj ha tab sis mas niag kwj ha ntawd tu tag lawm ces ua sab niag tsag zeb yeej siab tsawv no na, yus mus txog ntawd ces yuav hais tias kom koj xuas tes tuav saum tib plhaw no mas yeej tsis tau li ntag, yuav tsum yog muaj hmab tej koj tuav zoo zoo koj mam nce xwb mas thiaj tau. Txog ntua qhov ntawd ces niag mab dais qeeb thiab lauj, niag phim nyuj vais ntawd qeeb thiab lauj. Yawg Vam Khwb tuav nkaus tau kiag niag uas phim nyuj vais ntawd ko tw ces tsa hlo riam rau thaum ntawd niag dab uas phim nyuj vais niag mab dais ntawd nres nkaus ntawd lawm thiab ntag, tsa hlo riam rau nruab uas rau xwb qwb yuav rho roob riag rau ces thaum ntawd ces ntshe ti tes ti taw lawm thiab lauj. Ces ntxi kaus nyas tuaj mas yawg Vam Khwb saib zoj mas tus ntawd tsis yog mab dais no lauj, thaum ntawd mas txawv tsis txaus li ntag. Lub ntsej muag ces txoom npaum nkaus ntsej muag uas cov neeg uas laus ib tab sis mas lub qhov ncauj ntev ntev tag kev hos kaus hniav rho dawm, ua niag kaus mas nkhaus vos hauv liab ploog lawm xwb ntag, qhov muag mas liab ploog ntawd tuaj lauj. Ces thaum no tshuab kiag tib suab rau yawg Vam Khwb ces tsis paub hais ua pa mas kub tsis kub li ntag, tib teb ces yawg Vam Khwb pov rhees nram hav zog nram no ces yawg Vam Khwb ntshai lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd yawg Vam Khwb tig los khiav lauj. Ces thaum no tus phim nyuj vais uas yog uas txia ua mab dais ntawd saib zoj yawg Vam Khwb khiav lawm thiab ces ho tsis yog yawg Vam Khwb caum tus mab dais, ho yog niag mab dais uas phim nyuj vais ntawd caum yawg Vam Khwb dua lauj. Ces caum yawg Vam Khwb ces caum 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 los txog ntua hauv kwj ha ces kiag ntawd ces yawg Vam Khwb ho khiav los poob kiag rau ib qho nyuag tsag ces yawg Vam Khwb nce hlo sab tid ces sab niag tid siab siab lauj. Ces yawg Vam Khwb nce poob nce poob ces niag mab dais ntawd cia li ntog nrov ruag los txog ntua hauv ces Tsis paub hais tus dab phim nyuj vais ntawd mas los mus ua heev tsis heev rau yawg Vam Khwb li ntag ntawd lauj. Ntshe thaum ntawd tus dab phim nyuj vais no nws nyob ze lawv lub qub zog ntawd ces ntshe nws tsis phem thiab, yog phem mas ntshe yawg Vam Khwb tuag lawm no na. Ces los mus ua ces npaum nkaus cov aub uas heev heev es tiv kauv tiv npua teb ntag, tib tug los tsis loj siab tsis siab li ntag no. Tib tug niag mas nraub qaum khoov nkoos ho, tsuas hais tib tsoog tib tsoog rau yawg Vam Khwb mas yawg Vam Khwb mas thaum ntawd phom kej tej ces lov tag li ho tes taw to tag riam tej ces xyov nws poob nws rau qhov twg li lawm lauj. Ces thaum no ces tib tsoog tib tsoog tid tuaj ces tib muaj ib teg ces tib teg tuaj ces teg ntawd ces ntshe tom yawg Vam Khwb ntag no lauj. Tib teg tuaj ces yawg Vam Khwb maim zog tim ntej zog ces tib teg tib kaug lub pob zeb khi rhe ces thaum no ces sawv kiag lawm ntag no lauj. Tsis zoo li tus tsiaj nkag lawm no lauj. Ntsug kiag li neeg lawm ntag mas tsis paub hais cov niag rau tes mas ntev tsis ntev ho ntse tsis ntse lauj. Ib tug rau ces ntshe ntev npaum nkaus yus ib tug ntiv tes ntag, mas khawb tuag tsis los rau yawg Vam Khwb xwb ntag. Yawg Vam Khwb tsis pom qab ua li cas li lawm, phom tej los poob tag, riam tej los poob tag li lawm ces tsis muaj riam tsis muaj phom qhov twg li lawm ntag. Thaum no ces sab tes tiv khawb heev dhau los ces yawg Vam Khwb maim kiag pem toj zog ces tib teg sab tes los mus vuag tau, uas thaum ntawd mas muaj cov niag xyoob maib me nyob ntawd los tib teg ib tug xyoob maib me laus laus tag kev luaj nkaus dab taws, tus tus yees npaum nkaus li koj xuas riam zaig ntag. Ces yawg Vam Khwb ces cia li tib tug ntsej muag tuag tag ntawd ces tib sa saum toj zog ces ua cas txog ntua saud yawg Vam Khwb rab niag riam ho ntsia tib pob saud ces yawg Vam Khwb saib zoj tsis khw lauj. Zaum no mas ti tes ti taw lawm mas kuv tsis khaws kuv rab riam mas tuag xwb xwb ntag. Yawg Vam Khwb khaws nkaus yawg Vam Khwb rab riam ces thaum no ces niag dab phim nyuj vais huv mas sau tib tug niag hauv siab liab ploog hauv qhov muag liab ploog hauv ntag no lauj. Ces ua cas thaum ntawd niag dab phim nyuj vais nres zog hauv ces yawg Vam Khwb twb zoo siab tias zaum no nws tsis caum kuv lawm lauj. Ces yawg Vam Khwb twb npaj tso yuav sawv khiav los lawm xwb ntag, tab sis kiag sab uas yawg Vam Khwb caum ntawd los mus rau tim no no mas dhau plaws lub tsag ntawd saud mas ntxhov ntxhov tag kev lawm, hav xyoob hmab tsaus nti xwb mas koj nkag xwb los twb nkag tsis tau li no lauj. Tsis khw lauj, nce rov yav saum no ces mus tsis txog tsev li lauj, li cas los yuav tsum tau hla nqis kiag mus rau hauv tus dab phim nyuj vais hauv mas mam li los mus rau hauv dej mus xwb lauj. Ces yawg Vam Khwb saib zoj tus dab phim nyuj vais hauv nyob kiag hauv lawm ces yawg Vam Khwb txawm lug kiag nram hav zog ces npaj khiav los mus tsev lawm xwb ntag. Yawg Vam Khwb lug zog nram hav zog xwb ces ua cas tib teg nrad tuaj ntag lauj. Thaum ntawd yawg Vam Khwb yeej taws lub teeb uas yawg Vam Khwb mus kab kab mab ntawd ua ntej loo ntag ces ua cas tib teg dub nciab npaum nkaus xob laim tib pliag tuaj mus dhau plaws ntawd xwb yawg Vam Khwb ntsia kiag tod, zaum tib tug niag ntxi kaus nyav tod lawm thiab lauj. Zaum no tus dab phim nyuj vais no caum kuv lawm mas kuv tuag li lauj. Ces yawg Vam Khwb cia li ua zov zawg nrov txug rau hauv pas dej ces thaum no ces cia li tib sam saud los nrov tog rau hauv hav dej hauv no thiab ntag no lauj. Ces yawg Vam Khwb tawm plaws rau sab tid ces thaum ntawd yawg Vam Khwb nce nto plaws rau sab tid ces tawm plaws hauv los thiab ntag, caum kiag yawg Vam Khwb rau sab tim no thiab ntag. Thaum nws caum kiag zaum uas nce kiag lub uas tsag ntawd rau sab tim no ces ho rov qab nkag li cov niag tsiaj nkag hauv av lawm. Ces qhov yawg Vam Khwb yeej no ces tib qho hais tias tus dab phim nyuj vais no nws nkag hauv av tuaj lawm. Ces qhov ntawm no kuv qhia rau nej os, tus tsiaj nkag hauv av no mas li cas los nws yeej tsis muaj hwj chim npaum li uas tus tsiaj ntsug na. Txawm nws tseev loj tseev muaj zog yeej tsis muaj hwj chim npaum tus tsiaj ntsug. Ho tus tsiaj ntsug no mas li cas los xij li, yog koj muaj ib qho uas kev phom sij twg nrog yam tsiaj uas nkag hauv av lawm mas tseev tus tsiaj ntawd loj li. Yog hais tias koj ua tib zoo no ces koj yeej tsis tuag li, qhov koj yuav tuag ces tuag tsawg tsawg xwb ntag, li cas los koj yeej yuav dim li ntag no na. Ces thaum no qhov uas yawg Vam Khwb yeej no mas tib qho hais tias tus dab phim nyuj vais ntawd nws rov nkag hauv av dua, ces ntshe lub ntuj yeej tsis pub nws noj yawg Vam Khwb thiab, es lub ntuj thiaj tso nws sawv ib nyuag pliag ntawd. Ces tom qab kiag ntawd ces nws thiaj li rov qab nkag lawm. Ces thaum nws nkag kiag nce nto plaws lub pob zeb ntawd ces, o, yawg Vam Khwb mas tsis paub hais, thaum ntawd mas cuab tha tsis cuab tha li, yawg Vam Khwb cia li fiav yawg Vam Khwb rab niag riam saum no tuaj ces tib teg ces thaum ntawd mas ncaj tsis ncaj li ntag no na, tib teg ces txiav kiag niag dab phim nyuj vais ntawd coj dab no tiag, txiav kiag ces ntshav liab vog ntawd lauj. Ces yawg Vam Khwb saib zoj raug lawm lauj, ces niag dab phim nyuj vais ntawd mas ua heev tsis heev, qis mas tsis paub hais vuag heev tsis heev li ntag. Ces vuag npaum cas los nws yog niag tsiaj nkag ces sab niag tes los mus khawb tej niag cag xyoob cag ntoo mas tsis paub hais tawg ntsoog txaws xwb ntag. Ces yawg Vam Khwb rov qab rho hlo rab riam ces tib teg tib nplog tiag nruab tso ces tshab plaws ntag no lauj. Tshab plaws nruab tso rau hauv siab ntsws ntag ces thaum no ces mam li hnov zoo li tus dab phim nyuj vais ntawd ntaug zog lauj. Ntaug zog ntawd ces yawg Vam Khwb twb tso siab zog lawm ntag ua cas cia li nti tib rhe ces tej yawg Vam Khwb rab riam plas kiag lawm lauj, plas kiag ntaus tes ces ua nws hav xyoob hav ntoo mas nrov nqag to rau puag hauv kwj ha lawm ntag. Ces thaum uas nrov nqag to mus rau hauv kiag, ntsiag kiag lub suab uas ntxhe laws ntawd xwb ces npaum nkaus li uas koj ntes ib tug npua es koj yuav muab tua xwb ntag es koj tsis tau muab pav qhov ncauj ntawd xwb ntag, ua mas heev tsis heev li lauj, nrov zib zeb zib zeb sab hauv kwj ha tuaj xwb ntag ces, o, tus no yog dab phim nyuj vais li tej laus hais tiag lauj. Ces yawg Vam Khwb cia li nce hlo los xawb kiag tau kev saum no ces yawg Vam Khwb khiav ntag no lauj. Khiav los mus tsev ces khiav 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 los mus hla kiag tus kwj ha ntawd. Ces thaum yawg Vam Khwb hla kiag ntawd mas lub suab quaj nrov nrov ntawd mas quaj kiag pem toj zog xwb ntag. Yawg Vam Khwb mas thaum ntawd mas siab taws tsis taus li, hla dhau plaws tus kwj ha ntawd ces yawg Vam Khwb ntab plaws rau tid ces lub suab ntawd zoo li txawm ntaug zus lawm ntag. Ces dhau plaws sab tid xwb ces zoo li lub suab ntawd txawm txog txog siav tas kev ces txawm cia li xyov yawg Vam Khwb los mus deb lawm es tsis hnov los xyov ua cas. Ces yawg Vam Khwb khiav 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 los mus txog ntua puag sab tim zos tim no ces yawg Vam Khwb mam li los mus tsa kwv tsa tij ces tsa pog Vam Khwb yau li ces lawv mam sawv los ces yawg Vam Khwb mam qhia rau lawv tag ces, o, lawv sib ntsauv sib ntsauv ib hmos twb yuav kaj ntug tig rov rau yav 4 moos ntawd lawm, tsaug tsaug zog kawg nkaus lawm ces lawv txawm nyias mus pw nyias tag lawm. Ces yawg Vam Khwb ntshai ntshai tag kev yeej pw tsis tsaug zog li. Ua cas kiag thaum yuav ua thaj tsam li qaib qua tag nrho thawj tsig es yuav pib rau tsig thib ob ntawd ntag no no, ces ua cas txawm cia li hnov ib lub suab nyooj nrov nrov puag saum uas qub zog saud tuaj ntag ces thaum no yawg Vam Khwb yeej tsis tsaug zog li. Yawg Vam Khwb hnov lub suab ntawd nyooj nrov nrov saud tuaj ces yawg Vam Khwb ntshai ntshai tag kev. Ces yawg Vam Khwb txawm tsa pog Vam Khwb yau nkawd sawv los mus rauv taws es nkawd nyob lawm xwb. Ces nkawd los mus rauv taws, nkawd sib ntsauv sib ntsauv ib nyuag pliag ces ua cas txawm cia li hnov zoo li leej twg nyiav zom zaws tuaj mus hla kiag yawg Vam Khwb lawv lub zos ntawd ntag no na. Ces yawg Vam Khwb mas ntshai ntshai tag kev lauj, tsam ib pliag mus thab tau qhov no lawm mas xyov yuav tshwm sim li cas rau yus cov neeg tom ntej no. Ces yawg Vam Khwb thiab pog Vam Khwb yau nkawd los mus rauv taws nkaus nyob nyob ib nyuag pliag kaj ntug xwb ces yawg Vam Khwb nkawd txawm mus tham qhia tsuag tsuag rau cov kwv tij tag nrho hais tias thaum uas yawg Vam Khwb mus ntsib li ntawd los, hmo ntawd yawg Vam Khwb yeej tsis pw li, ua cas twb yuav kaj ntug ntawd txawm cia li hnov leej twg nyiav ntsoog tees tuaj mus hla lawv lub zos ntawd. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws lawv kuj tsis kaj siab thiab ces lawv txawm tua ib niag npua ces muab fib rau tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau cheeb tsam ze ntawm lawv lub qub zos uas Pha Khees ntawd. Ces muab tus npua ntawd tua fiv rau tim tswv xeeb teb xeeb chaw tag lauj, ces lawv fiv ib lub yeem pov lawv thiab ces lawv mam li ev ib tug npua puag tim uas teb tid los mus ua ib thaj neeb roos tag nrho rau lawv tim no. Ces thaum uas lawv ua kiag thaj neeb ntawd tag ces tus txiv neeb txawm hais rau yawg Vam Khwb tias, Yawg Vam Khwb na, qhov koj mus ntsib ntawd no mas yeej yog tus dab phim nyuj vais, dab tsov cuam cuam hmo ntuj li tej laus hais tiag tiag ntag. Tab sis mas koj yog ib tug neeg uas muaj hmoo thiab hwm cheej loj heev, ces tus ntawd nws thiaj ua tsis tau li cas rau koj xwb. Es kuj zoo kawg nkaus uas qhov koj rov qab los mus txog vaj txog tsev, los dawb los huv tsis muaj hmab dawm tes hlua dawm taw ces zoo kawg nkaus lawm. Es nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, nej yog hais tias nej ho tsis xav li cas los nej yeej kav tsij nyob tim nej lub qub zog yeej tsis muaj dab tsi thiab, nej ho txhob ntshai thiab. Ces tus txiv neeb no ua neeb tag ces nws txawm hais li no rau lawv ces lawv los kuj zoo li kaj siab lawm thiab ua ib puas tsav yam tag lawm. Ces lawv thiaj li mam rov qab tuaj mus rau puag tim lawv lub zos uas ze puag tim Pham Khees tim no ces txij ntua thaum ntawd los ces yawg Vam Khwb los yeej ntshai ntshai tag kev lawm, tsis tau luag mus ze cheeb tsam tim tsob txiv uas mom mib qus thiab tim tsob txiv uas neeb tsob txiv nqaus vias qus tid li lawm no na. Ces twb tau ntau lub xyoo tom qab no ces lawv mam li mus ze thiab ze rau sab tid ces ntuj, lawv mus sab tid mas tsiaj coob coob tag kev li ntag, mus ib ntsug no mas tua tau qa puam qa plig qa npua teb qa kauv qa mab qa nas li ntag, tsheej ntwg tsheej ntwg los mus tsev xwb. Ces sab tid no mas tos ho tsis muaj tsiaj lawv mus lawv ho tsis pom li los yeej vim yog hais tias thaum ntawd mas muaj tus dab phim nyuj vais no nyob ze cheeb tsam tid ces tus dab phim nyuj vais no mas hwv cheej loj loj tag kev thiab ces thaum uas nws yuav tawm los puas yog nws nyob ze rau ib cheeb tsam ze ntawd lawm ces cov tsiaj tid yeej tsis tau luag tawm tuaj mus nrhiav noj ze rau ntawd li thiab ntag no na. Ces thiaj li uas lawv thiaj li tsis pom sab tid muaj ib tug tsiaj li ntag. Ces thaum twg zoo caij zoo nyoog tus dab phim nyuj vais no tsis tawm, hais li tej laus hais thaum nws mus so lawm no mas cov tsiaj ntawd thiaj li tau kev nyiag khiav khiav tuaj mus noj cov txiv ntawd xwb ces lawv thiaj li pom txiv hmab txiv ntoo poob pawg lug li ntawd xwb no na. Nyob li thaj tsam xyoo 2003 ntawd, lub sij hawm no mas ua ntej cov Nplog lawv yuav tuaj mus yuav cov kav theej hlau lossis cov vaim thoom ntawd. Ces thaum ntawd mas nyob rau pob pem roob uas ntses hauv puag pem muaj ib lub qhov nploos. Lub qhov nploos pem no mas cov Hmoob uas nyob rau puag nram zos Thaj Lwm puag nram dej liab thiab nim no dej kav theej lossis dej Nas Thoom sib tshuam nram no. Cov Hmoob nram no ces tsuas muaj tus yawg Txooj Muas thiab muaj ib tug yawg ua yawg Xwm no xwb. Mas nkawd ob tug yawg no nkawd thiaj li tuaj mus tua tau cov nploos nyob rau saum lub pob tsuas ntse hau saud xwb. Vim yog nyob rau saum lub pob tsuas ntse hau saud mas muaj ob niam txiv dab phim nyuj vais nyaum nyaum tas zog. Yeej muaj coob leej ntau tus lawv tuaj tua cov nploos saum no mas yeej raug ob niam txiv phim nyuj vais no muab hem mas yeej khiav lawm ploj qab ntais lawm li, ces neeg ntshai ntshai neeg yeej tsis tuaj. Tiam sis mas tus yawg Txooj Muas thiab tus yawg Xwm no mas nkawd yeej keev tua tau tej tsiaj cov nploos nyob rau saum lub pob tsuas ntse hau saud. Ces nkawd yeej tsis ntshai no na, ua li hais os, yog thaum twg koj ua nyuj tuaj ces kuv yeej ua nees tos xwb thiab ntag. Ces yeej tuaj mus sib sib ntsib nrog ob niam txiv phim nyuj vais no ob peb zaug, ob niam txiv phim nyuj vais no yeej ntshai yawg Txooj Muas thiab ntshai uas nim no tus yawg Xwm no nkawd heev li lawm. Yog thaum twg yawg Txooj Muas nkawd tuaj no ces ob niam txiv phim nyuj vais no ces yeej ntsiag to li ntag, hlawv tsiaj hlawv ub hlawv no ces ob niam txiv no ntsiag to, npaum nkaus tej hav zoov ntawd yeej tsis muaj dab tsi li ntag no na. Ces los mus tawm kiag rau lub xyoo 2005 ntawd ntag, xyoo no ces Nplog thiab Nyab Laj txawm pib tuaj mus yuav cov kav theej, cov vaim thoom, kav theej loj kav theej hlau ntawd ntag. Thaum no ces tus yawg Txooj Muas no mas yawg muaj ib tug kwv lub npe hu ua Nkaj Vas no. Nkawd ces hnub nyoog sib law liag ib leeg muaj thaj tsam li peb txwg tub nyab. Lub sij hawm no yawg Txooj Muas nkawd tab tom muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo yuav mus rau 50 xyoo nyob ntawd, Tiam sis mas nkawd mas yog neeg zoo nqaij zoo tawv tseem muaj muab zog tas zog no na. Ces thiaj li hais tias tab tom yog li thaum cov Nyab Laj thiab cov Nplog no tuaj mus yuav cov kav theej hlau no ces kawg pem roob tsev hauv xwb, pem hauv dej Naj Thoo, hauv dej uas nim no Vais Thoo pem xwb. Mas mus txiav pem mas thiaj li yuav nim no pum tau los yooj yim, rau qhov hais tias thaum koj txiav tau tag ces cia li muab khi tsheej pob tsheej pob ces tso raws dej los xwb, ces yus mam li lawv qab los ces yuav tsis tau ev tsis tau ua nra ua ris ces thiaj yooj yim no na. Thaum no ces nim no yawg Txooj Muas nkawd thiaj li txawm coj nkawd ob txwg tub nyab, nkawd ob leeg ib leeg ib txwg tub nyab ces plaub txwg tub nyab thiab cov me nyuam cov xeeb ntxwv. Yeej muaj cov hlob ces yeej ua li hais yeej txawj txawj cuab ntxiab cuab noog lawm no los mas. Ces coj tag nrho cov me nyuam uas mus tau kev hais tias coj tuaj mus sib pab luag kav theej, sib pab luag uas Vais Thoo no lauj. Ces lawv coj cov me nyuam ntawd cov hlob ces ntshe yuav muaj thaj tsam li plaub tsib leeg thiab no na. Lawv ncaj nraim tuaj mus rau puag pem roob ntse hau puag pem uas pob tsuas ntse hau puag pem no ces tuaj mus txiav kav theej. Hnub ntawd ces yawg Txooj Muas txawm hais tias tsis tau muaj uas nim no tsu tej cub mov ces yawg Txooj Muas mas nws txawj txawj ua tsu. Ces yawg Txooj Muas txawm nqa taus thiab coj peb tug xeeb ntxwv, peb tug me nyuam tub tab tom nyiam nyiam cuab ntxiab cuab nas. Lawv txawm tuaj mus ces tuaj mus ntov ib tsob niag ntoo tej zaum thaj tsam li ib puag nyov no na, yuav ua lub tsu kom txaus lawv sawv daws noj no ces yeej ntov tsob ntoo loj. Ces xuas taus ntov ces muab tsob ntoo ntawd ntov ntov tau vau khoob plawv, muab tsob ntoo ntawd txiav tau ib vog txaus ev los mus ua tsu. Ces thaum no ces peb niag me nyuam ntawd thaum muab tsob ntoo ntawd txiav tau ces ib leeg txawm cuab ib rooj ntxiab, ob niag ces mus cuab rau nram ntsim, ho muaj ib niag ces txawm muab cuab kiag tig kiag rau ntawm lub qhov ntoo ntawd no na, rau qhov tsob niag ntoo ntawd khoob plawv ne. Ces thaum no ces yawg Txooj Muas muab uas thooj niag ntoo ntawd twm twm tau sib zog me ntsis lawm, ces lawv txawm ev los lawm. Peb niag me nyuam ntawd puav leej muab lawv peb rooj ntxiab ntawd cawm nim no tag nrho rau. Cov niag ntxiab me nyuam yaus cuab xwb ces cuab nas nkais nas tshuaj ntxim xwb. Ces lawv txawm los, yawg Txooj Muas los tsis nco ceev faj, tsis nyaj tsis xav hais tias yuav zoo li ntawd thiab no los mas. Ces txawm xav hais tias peb niag me nyuam yaus cuab ua si xwb ces cuab nas nkais nas tshuaj ntxim xwb ces nyaj tsis ua cas, lawv cuab lawv thiab tsob niag ntoo ntawd los nyuam qhuav muab ntov vau tshiab tshiab li ntawd, cuab los yeej tsis muaj nas tuaj. Ces lawv txawm ev uas thooj niag ntoo ntawd los tsev lawm. Tag kis kaj ntug, cov niag me nyuam lawv dhia zom zaws tuaj mus suav nas no lauj. Ua ciav tuaj mus txog tom no ces ob niag uas rooj niag uas ob rooj uas pem ntsis pem ho tsis ua cas ho tsis txhais li. Tiam sis ua ciav niag me nyuam uas cuab rooj rau nram qab nram no ces ua ciav yawg rooj ntxiab es niag qhaub zoo li ntawd xwb, Txooj Kus mag tau ib tug soob zog tus mab dais me ntsis xwb ntag. Tiam sis mas tus no mas zoo li nws cev plaub muag tso liab tsim tsawv no lauj, tsis zoo li mab dais, tsis dub nciab li ntawd. Koj ntsia deb mas zoo li tus tsiaj no nws dub nciab ntag, tiam sis mas koj ntsia ze ze mas ua ciav zoo li cev plaub muag tso liab tsim tsawv. Ces thaum no ces peb niag me nyuam yaus no ces tsis paub dab tsi zoo zoo siab. Rooj niag ntxiab ntawd ces txuas niag qhaub xyoob xwb mas yeej tsis tsim nyog hais tias yuav mag tau tus tsiaj loj li ntawd. Ces lawv txawm muab niag mab dais no tus tsiaj no daum ces txawm nqa los mus rau tom chaw. Thaum uas lawv los txog tom no ces tab tom yawg Txooj Muas tab tom ho hov rab niag piab, tso yuav coj los mus kaus tsu no los mas. Ces ua ciav cov niag me nyuam ho cia li nqa tau niag nas, thaum xub ces pom niag dub nciab zoo li tus mab dais fiav sawv sim los tso nrov poog ntawm yawg Txooj Muas ib sab. Cov niag me nyuam zoo zoo siab hais tias lawv cov ntxiab uas cuab tom yawg Txooj Muas tsob ntoo tod mag tus ntawd. Yawg Txooj Muas txawm xav hais tias, Ab, nej cov niag ntxiab me li ntawd xwb es nws yuav mag tau tus tsiaj loj puas no? Yawg Txooj Muas mam muab saib saib no, ub, tus no mas tsis yog tsiaj nawb, tsis lam zoo noj nawb. Thaum no ces yawg Txooj Muas thiaj li ua tsuag tsuag peb tais dej los mus rau peb tug me nyuam ntawd haus tag nrho. Ces yawg Txooj Muas txawm hais tias, nej tus nas no tsis yog nas, kuv muab nqa rov qab coj mus tso rau tom qhov qub lawm, mas nej txhob mus kov nws. Ces yawg Txooj Muas txawm muab tus nas ntawd nqa rov qab tuaj mus rau tom tsob ntoo uas yawg Txooj Muas txiav tom no, ces yawg txawm muab ntsaws rau lub qhov ntoo. Txawm hais hais ob peb nyuag lo lus hais tias, ub, kuv yog Txooj Muas na, ib txwm nim no kuv yeej tuaj mus tsham zoov tsham tsuag, nim no nrhiav tej nyuag nqaij nruab nrag rau lub hav zoov roob nim no pob tsuas ntse haum ntawm no. Ib txwm nim no luag tswv teb tswv chaw, luag tswv niam tswv txiv yeej ntaus phooj ntaus ywg nrog kuv, mas yeej tsis muaj xaiv muaj lus, tsis muaj kab mob kev nkeeg, tsis muaj hmab rub tes hlua taus li cas li. Mas koj rov qab mus koj vaj koj tsev na, es kuv yog Txooj Muas lawm, es txhob los ua li no txaj txaj muag na. Yawg Txooj Muas txawm muab niag nas no tso rau hauv lub qhov ntoo hauv, yawg rov qab los lawm. Rov qab los txog tom no hmo ntawd ces nim no cov niag tub nyab sawv daws, lawv pab uas lawv tuaj mus pw sab tim no mas yog yawg Txooj Muas thiab yawg Txooj Muas cov tub nyab xwb, thiab uas niam pog xwb. Ho tus yawg Nkaj Vas no mas lawv pw rov qab rau sab tid lawm. Ces hmo no ces lawv sawv daws los txog, yawg Txooj Muas tham qhia rau lawv tias cov me nyuam mas kom txhob mus xawb xawb li ntawd lawm, es txiav kav theej ces sawv daws mus sib pab luag kav theej xwb. Ces yawg Txooj Muas nyuam qhuav tham tham li ntawd rau lawv tag xwb hmo ntawd na, ces ua ciav txawm los ntag no lauj. Los ces ya los nrov fwb xib tsob ntawm cov ntoo uas nyob kiag ntawm lawv pem toj zog pem. Ces thaum no mas tus yawg Txooj Muas no mas ib txwm ua li hais na, yawg Txooj Muas thiab yawg uas nim no Xwm nkawd mas nkawd yeej tsis thab ob niam txiv phim nyuj vais no thiab ob niam txiv phim nyuj vais no yeej tsis thab nkawd li. Tiam sis zaum ntawd ces ob niam txiv phim nyuj vais no los ua li ntawd, ces ntshe yog yawg Txooj Muas nkawd coj cov poj niam me nyuam tuaj ces ntshe lawv tsis nyiam los ua cas. Ces los mus ua li no hem lawv, los mus ua nim no tsiaj txhij toob puas tsav yam, ua nees ua nyuj ua twm ua npua tej quaj lawm li ntag. Ces thaum no ces yawg Txooj Muas saib tej zaum li cas los yog kuv coj cov me nyuam yaus thiab nim no poj niam sawv daws tuaj ces ntshe nkawd tsis nyiam los ua cas lauj. Ces yawg Txooj Muas yeej tsis thab ob niam txiv no li na, yawg Txooj Muas cia li hais kiag ob diav mov mus tiam tsuag tsuag tas nrho hais tias yog nkawd tsis nyiam ces yawg Txooj Muas mam rov qab xa tag nrho cov poj niam me nyuam sawv daws mus tsev. Ces yawg Txooj Muas lawv pab no mas lawv tuaj mus yos hav zoov mas yuav muaj dab tsi muaj xwm li cas lawv tua peb phom. Hmo ntuj ces xuas mos txwv hluav taws, nruab hnub ces xuas nim no phom tua kom hnov suab. Tiam sis hmo ntuj no ces nim no yog koj tua no ces koj tua thawj lub koj tos kom lawv hnov, ces lub thib ob ces koj mam tua ces kom lawv pom lub mos txwv seb ya mus rau sab twg. Yog lawv pom ya mus rau pob nram zos lawm ces nyob qhov twg los xij na, sawv daws, koj nyob koj ib qho los koj yuav tsum paub hais tias kuv muaj xwm lawm, ces kuv yuav mus rau sab no, ces yeej yog hais tias kuv yuav mus nram zos lawm. Ho yog kuv ho tua mus rov qab rau puag pem hav zoov loj lawm los koj yuav tsum paub hais tias kuv yuav mus rau puag pem lawm. No mas sawv daws thiaj li tsis sib nrhiav, thiaj li tsis sib txhawj no na. Thaum no ces yawg Txooj Muas saib tsis taus lawm ces yawg thiaj li tua phom hu yawg Nkaj Vam lawm. Nqa hlo phom rau saum ntuj ib teg tag nrho ces yawg Nkaj Vam lawv txawm hnov suab phom nrov. Ces yawg thiaj li rau ntua rau nram zos ob teg tag nrho thiab ces yawg Nkaj Vam lawv nyob sab tid ces lawv txawm hnov ces txawm hais tias, tej zaum hmo no mas yawg Txooj Muas lawv muaj xwm lawm na. Nej cov me nyuam sawv daws npaj khoom tso peb mus nyob ntawm kev tshuam, tsam ib ntsis yawg Txooj Muas lawv los. Ces sawv daws sib ntsib sib tham seb yog ua li cas. Ces thaum no yawg Txooj Muas, yawg Nkaj Vam txawm hais li no rau yawg cov tub nyab lawv npaj khoom tsuag tsuag lawv thiaj li los nyob ntawm kev tos. Ib pliag ces yawg Txooj Muas lawv cov tub nyab niam tub sawv daws sib tham ntsuag qees los txog ntawd. Yawg Txooj Muas txawm hais rau yawg Nkaj Vam tias, rov qab mus tsev tso, peb mam li coj peb cov txiv neej rov qab tuaj xwb, cov poj niam kav liam, lawv txhob tuaj lawm. Txawm hais li no xwb ces yawg Txooj Muas thiab yawg Nkaj Vam nkawd txawm xa tsuag tsuag cov poj niam me nyuam sawv daws rov qab los mus rau puag nram zos tag nrho tag kis kiag ntawd xwb no na. lawv tuaj rau leej tag kis ntawd ces lawv tsis coj cov poj niam me nyuam tuaj lawm. Ob tug tub yawg Txooj Muam, ob tug tub yawg Nkaj Vam, ob tug tub thiab yawg Txooj Muam thiab yawg Nkaj Vam lawv rau leej tuaj. Rov qab hlo tuaj mus txiav kav theej lauj, ces tuaj txog pem no tuaj mus txiav kav theej tau ib hnub tsaus ntuj, ib chim ces pw na, hmo ntawd pw ces nyuam qhuav noj hmo tag nrho pw kiag tib pliag cub tawg tseem ciaj ncaig liab ploog no lauj. Ua ciav hnov nploos quaj txuj txwg txuj txwg ho los mas ua ri ruag ri ruag ri ruag dhau ntawd rau puag nrad lawm lauj. Hmo no mas nploos tawm lawm lauj, nploos tawm xwb xwb ntag. Ces yawg Txooj Muas txawm hais rau yawg Nkaj Vam hais li no na, hais tias kom cia yawg Nkaj Vam ob tug tub nrog yawg Txooj Muas nce mus rau puag saum qhov nploos pob tsuas ntse hau saud. Tso yawg Nkaj Vam thiab yawg Txooj Muas ob tug tub ces lawv nyob hauv no. Mas ib chim thaj tsam li yav 3 moos yav yuav kaj ntug ntawd, ces kom yawg Nkaj Vam thiab yawg Txooj Muas ob tug tub ntawd zov txoj kab uas cov nploos no los. Ho yawg Nkaj Vam, yawg uas nim no Txooj Muas thiab yawg Nkaj Vam ob tug tub no ces lawv mus zov qhov nploos puag saud tos cov nploos no los ces tua nploos thiab no na. Ces txawm hais tias yog li ntawd ces ua li ntawd, yawg Nkaj Vam los txawm hais tias ua li. Ces yawg Txooj Muas thiab yawg Nkaj Vam ob tug tub lawv thiaj li nce ntawd tuaj mus rau puag saum qhov nploos pob tsuas ntse hau saud. Tag kis yuav kaj ntug ntawd ces txawm sawv los mus zov nploos no lauj. Ua ciav yawg Nkaj Vam yawg uas Txooj Muas lawv mas lawv mus lawv puag saum pob tsuas ntse hau lawm. Tag kis ntawd lawv nyuam qhuav sawv los mus zaum kiag tus zov txoj kab nploos ntawd xwb, ib phom nrov nkig nkuas sab tid tuaj ntag. Ntsia kiag rov qab rau sab tid, ob lub mos txwv hluav taws ya liab ploog sab tid tuaj thiab. Ua ciav leej twg lam tua phom sab tid hu peb li ntawd. Rau qhov hais tias lawv cov nyob sab tim no, yawg Txooj Muas lawv mas lawv yeej mus lawv saud, lawv muaj rau leej xwb, peb leeg tseem nyob hauv no, mas tus tua phom tid yuav tsum tsis yog lawv pab no lawm. Ces yawg Txooj Muas yawg Nkaj Vam txawm hais rau ob niag hluas hais tias, Ua no na ob tug me nyuam na, nim no tej zaum yog muaj kwv muaj tij nram zos tuaj, lawv tuaj mus pw ze sab tid, tej zaum muaj xwm li cas. Ces ua no, neb ib tug nrog kuv tso peb mus rov qab rau sab tid seb yog ua li cas, yuav mus tua phom hu peb heev ua luaj, hu peb ceev ua luaj, tsam ib ntsis lawv yog txheeb ze. Ces yawg Txooj Muas thiab yawg uas Nkaj Vam thiab yawg Txooj Muas ib tug tub ntawd nkawd thiaj li mus tseg tus yau nyob sab tim no zov txoj kab nploos. Ces nkawd tuaj lawm no na, tuaj ces yeej tsis paub xyov tus yau nyob sab tim no xyov nws ua nws li cas li. Yawg uas Nkaj Vam nkawd tuaj mus ces tuaj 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 ces ib pliag deb tsawv lawm tsis pom ces txawm tua phom hu thiab ntag. Thaum no na, yawg Nkaj Vam nkawd tua phom hauv no ces yawg Txooj Muas nkawd hnov puag saud thiab. Nkawd los ho pom mos txwv puag saud thiab ces nkawd txawm nqis los tsam ib ntsis peb niag hauv no ho muaj xwm li cas thiab. Tiam sis yawg Txooj Muas nkawd mas tsis pom thawj thawj peb phom uas tua hu yawg Nkaj Vam lawm no, ntshe thawj peb phom no yog phim nyuj vais ua hu xwb. Ces yawg Nkaj Vam nkawd mus lawm ces tua phom los tua tsis hnov teb qhov twg tuaj, ces thiaj hais tias cia rov qab los. Ua ciav rov qab los txog tim no, yawg Nkaj Vam nkawd tseem xub los mus txog ua ntej dua yawg Txooj Muas nkawd no na. Ua ciav los txog tim no ces los mus xuav los hu npaum li cas los tsis pom yawg Txooj Muas tus tub yau ntawd li ntag no lauj. Nrhiav npaum cas los tsis pom ces ob niag los nrhiav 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 coos kuaj yawg Txooj Muas los txog. Yawg Txooj Muas thiab ob tug tub los txog ces, Yog ua cas lawm es nej ho tua phom, mos txwv mas liab vwj vog hauv no tuaj xwb? Yawg Nkaj Vam thiaj li piav tsuag tsuag rau tag nrho ces, Ub, yog li ko ces ntshe dab mooj nej lawm. Ces thaum no ces lawv sib pab nrhiav tus tub yau ntawd no na, nrhiav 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 hnub ntawd ib tag kis, ces rov qab los mus noj su tag nrhiav tsis pom li. Thaum tsaus ntuj yawg Txooj Muas thiaj rov qab hu, hu teb hu chaw, hu tim tswv hu txog tej nim no dab hav zoov, txog ob niam txiv ntawd tib si. Ces thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv thiaj mam mus nrhiav tau tus tub tuag tib pob. Raws txoj kab nploos ntawd los mus rau puag tom no ces txoj kab nploos ntawd tuaj mus nam no chaws ib lub qab zeb, ces tus tub no txawm tuaj mus tuag tib pob ntawm lub qab zeb ntawd, vau tib tug nim no txha nrees ntawd no na. Ces thaum no ces yawg Txooj Muas mas npau npau taws tas zog lauj, muab saib xyuas ib ncig ntawm tus tub nraub qaum ntawd ces txawm pom doog thaj tsam li plaub tsib thaj kiag rau ntawm lub nraub qaum ntawd. Ces yawg Txooj Muas saib tej zaum tus tub no mas yuav tsum yog ob niam txiv phim nyuj vais no xwb. Ob niam txiv phim nyuj vais no mas tsis zoo yooj yim li uas thaum yawg Txooj Muas thiab nim no yawg uas Xwm nkawd tuaj tuaj ntawd lawm. Tsam no luag los ua rau yus lawm ces yus yuav tau ua pauj luag thiab ntag, ua li hais ntawd ua nyuj tuaj lawm ces yuav tau ua nees tos. Ces ho tshuav lawv coob thiab no na. Ces yawg Txooj Muas thiaj txawm hais tias, tsam no zoo li no lawm tsis pom qab ua cas ces peb rov qab coj yawg mus tsev. Yawg Txooj Muas lawv thiaj li txawm rov qab hlo coj tus tub yau ntawd los mus puag nram zos nram no. Coj los txog nram no, coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tag nrho na. Ces yawg Txooj Muas thiaj txawm yaum yawg uas nim no Nkaj Vas thiab yaum kiag tus yawg Xwm no tuaj. Zaum no ces tsis yog tuaj mus txiav kav theej lawm no lauj, hais tias tuaj mus tua nploos tuaj mus yos hav zoov. Tus yawg Nkaj Vas no mas thaum ub hais tias thaum me mas yawg Nkaj Vas yog ib niag neeg tub tub nkeeg, tsis nyiam kawm kev cai kab lis kev cai Hmoob, ces yawg Nkaj Vas mas yeej tsis txawj khawv koob dab tsi li no. Ces yawg Txooj Muas tsuas coj yawg Nkaj Vas ua yawg Txooj Muas luag tuaj xwb, tiam sis mas tuaj ces yuav tsis zoo coj mus rau puag saum qhov nploos, rau qhov yeej paub hais tias ob niam txiv phim nyuj vais no mas yeej nyob saum lub qhov nploos saud li, nyob nrog cov nploos nyob hauv pob tsuas hauv li ntag, hauv qhov tsua hauv li. Ces yog yuav coj yawg Nkaj Vas mus ces tsis zoo coj thiab, tsuas coj yawg Nkaj Vas ua yawg luag tuaj xwb ces yuav yaum kom tau tus yawg Xwm no nrog yawg Nkaj Vas nyob rau puag hauv uas chaw hauv no mas yawg Txooj Muas mam li mus yawg rau puag saud. Thaum no ces yawg Txooj Muas thiaj yaum tau yawg uas nim no Xwm tuaj thiab ces lawv peb leeg tuaj, tuaj txog ntua rau puag pem chaw pem no na. Yawg Txooj Muas thiaj li txawm ntxhi rau yawg Xwm thiab yawg Nkaj Vas nkawd hais tias tuaj mas tsis yog tuaj yos hav zoov, tsam no ob niam txiv phim nyuj vais no los mus muab yawg Txooj Muas tus tub lawm ces yawg Txooj Muas tsis txaus siab. Ces yawg Txooj Muas yuav qiv nkawd ob rab riam ntxiv yawg Txooj Muas rab thiab peb rab tso es yawg Txooj Muas yuav mus tua kom tau ob niam txiv phim nyuj vais no. Hais li no rau yawg Xwm nkawd. Yawg Xwm txawm hais rau yawg Txooj Muas hais tias, kav liam los mas, nim no uas wb twb yeej tuaj tuaj, ob niam txiv no yeej tsis tau luag los mus ua ib suab nrov rau wb li, ces kav liam, nim no xyov koj tus me nyuam puas yog ob niam txiv no muab thiab. Yawg Txooj Muas txawm hais tias, yog tsis yog los kuv mus kuv mam sim, rau qhov ob niam txiv phim nyuj vais no mas yog txog txij nws los mus muab yawg Txooj Muas ib lub zeej thawj li no lawm, mas yawg Txooj Muas sim mas nws yuav tsum twv yawg Txooj Muas xwb xwb lauj. Ho thaum uas nws ob niam txiv no tsis tau los mus muab yawg Txooj Muas li zeej thawj li ntawd ces thaum ntawd ces yuav nyiam lawv nas yuav nyiam ua ub ua no, ob niam txiv phim nyuj vais no ntsiag to li ntag, tua nploos tua lawm pes tsawg tus los ntsiag to. Ces li no mas thiaj yog hais tias luag zam txoj kev dav pub rau yus. Ho yog hais tias luag tsis zam kev rau yus es luag yeej muab yus zeej thawj lawm ces luag yeej yuav xav sim nrog yus ntag, ces yus sim ces luag yeej ua li hais luag yeej tos thiab ntag no na. Ces yawg Txooj Muas txawm qiv yawg Nkaj Vas thiab qiv yawg Xwm nkawd ob rab riam ntxiv yawg Txooj Muas peb rab. Ces lawv yawg Txooj Muas ce tuaj mus rau puag saum qhov nploos, ob kwv tij yawg Nkaj Vas thiab yawg Xwm nkawd nyob hauv tsev hauv no. Yawg Txooj Muas ncaj nraim tuaj na, tuaj txog ntua rau puag saum no, nqa rab 15 teg tuaj ces txawm tuaj mus zov lub qhov nploos ntawd. Zov zov ib chim lig thaj tsam li 1 moos nyob 2 moos ntawd, ces cov nploos uas los ntxov ces pib los lawm ntag. Ho nploos tawm no mas yuav luag tsaus ntuj xwb ces nploos yeej tawm lawm na. Tawm mus nrhiav noj ib hmo, cov los ntxov ces thaj tsam 2 moos 3 moos ntawd ces los, cov los lig ces yuav luag kaj ntug ces los txog ntua qhov nploos. Ces yawg Txooj Muas zov ces txog ntua thaj tsam 2 moos ntawd ces los ntag, los teb tug thav nploos mas txoob dawb paug, koob mas dawb paug xwb. Yawg Txooj Muas nta hlo rab 15 teg rau teb rau tus thav nploos ntawd nim no vau hlo rau ntawm chaw ntawd ntag. Ces yawg Txooj Muas los khaws nkaus rau tau tus thav nploos ntawd ces yawg nim no rauv tsuag tsuag ib lub cub tawg ces yawg muab tus nploos ntawd cov koob tw tsuag tsuag ib pawg txhob txwm thab ob niam txiv phim nyuj vais no hauv qhov tsua hauv xwb ntag, hauv qhov nploos hauv xwb ntag no na. Ces yawg muab cov uas koob nploos no hlawv tag nrho rau hauv qhov cub ces kub hnyiab ces tsis paub hais tsw qab rog ntxiag tuaj ntag no na. Thaum ntawd ces npaum nkaus li cov nploos hauv sib tog hauv qab tsua, hauv uas qhov nploos hauv xwb ntag no lawm, li looj li looj li looj ho ua kib koog kib koog kib koog kib koog hauv qab zeb hauv ntag. Ces thaum no ces yawg Txooj Muas yeej npaj hais tias, yog lawm ntag, ob niam txiv no twv kuv lawm ntag. Ob niam txiv no tsis yog ob tug qub thaum uas tuaj tuaj mus tua nploos lawm. Yawg Txooj Muas thiaj li muab kiag tau lawm peb rab riam ntawd tsij kiag rau hauv qhov cub, ncaig liab ploog hauv tib pliag peb rab riam liab ploog ntag. Ces thaum no ces ob niam txiv phim nyuj vais hauv nti ces qab zeb ces deeg daws ho yeej ua li loos hauv tuaj lawm xwb ntag. Tib pliag zoj xwb ces nrov ruag ntawm yawg Txooj Muas taub hau ntag no na. Yawg Txooj Muas mam ntsia kiag tsom kiag teeb rau saud no, tib tug dub nciab txhos paug npaum nkaus tus mab dais saud tiag. Thaum no ces yawg Txooj Muas thiaj li saib zoj tus no ntag na, rau ntua phom rau tib teb rau poob nthav los. Yawg Txooj Muas muab khaws coj los mus saib, tus no mas tseem tsis tau yog tus tseem tiag, nws tseem yees siv tuaj xwb, ua twj ywm muab pov tseg rov qab rau sab nram qab cub nrad lawm. Nyob nyob ib nyuag pliag, rov qab ua li loo li loo ruag tuaj rau tsob qub. Yawg Txooj Muas tsom teeb rau tub txhos paug thiab qhov muag muaj tsov daj tsau, tsis tua lawm, tus no yeej tsis yog thiab. Rov qab nyob nyob ib pliag rov qab tuaj ib tug, rov qab tsom rau zoo li tus qub xwb. Los mus rau tus thib plaub kiag no na, nyob nyob ib nyuag pliag xyoob ntoo co qis txhoov lawm ntag. Nrov ruag tuaj ntag ces ntsia tsom teeb rau ces tib tug mas cov plaub ntawm caj dab mas ntev tsis ntev, npaum nkaus li plaub hau poj niam ntws loo xwb ntag. Ho tus no mas qhov muag liab ploog ho cov plaub kiag ntawm txij ntua lub nraub qaum rov qab rau nrad mas tseem muaj tsov xuj teeb liab tsis tsawv thiab ntag los. Yawg Txooj Muas saib zoj tus me no lawm ntag lauj, tus no mas tsis yog tus niam los yuav tsum yog tus txiv lawm ntag. Ces yawg Txooj Muas thiaj li nta hlo rab 15 teg rau tib teb rau ces poob nthav los. Ces thaum no ces yawg Txooj Muas nim no xuas uas teb rab riam ntawd los ntag no na, muab ob rab ntawd ib rab npuj kiag rau sab tes laug, ib rab npuj kiag rau sab tes xis txhos kiag rau ntawm ntug cub ntawd ces xuas ib rab phais ntag no lauj. Thau kiag tau lub txwm kua txob qhuav los hliv kiag ib qho rau hauv qhov cub tsw kub hnyiab ntxiag. Yawg Txooj Muas muab cov kua txob qhuav ntawd coj los mus las tus tsiaj ntawd ntag no lauj. Muab phais ces tej plab tej hnyuv npaum nkaus li koj phais tej nim no tsiaj hav zoov tej nas tej ces muab phais ntshav liab vog li ntawd ces yawg Txooj Muas muab coj los mus las. Thaum yawg Txooj Muas muab cov kua txob qhuav ntawd coj los mus las rau tus tsiaj ntawd mas tsis paub hais li. Tej uas nplooj xyoob nplooj ntoos nplooj qhua ceg xyoob ceg ntoos nyob ib ncig ze ntawm yawg Txooj Muas ntawd mas nrov ziag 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 npaum nkaus li tej me nyuam nas kauv nas khiav tej dhia tuaj xwb ntag, ziag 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 rij ruag rij ruag rij ruag ntawd, ho tshee laim dais xwb ntag no na. Tus tsiaj uas yawg Txooj Muas muab las ntawd na tshee laim dais ntawd xwb ntag. Yawg Txooj Muas muab las las rau tag ib chim ces tus tsiaj ntawd mas ntsiag to lawm lauj. Nyob nyob ces ib chim ces cov nqaij ntawd mas tsis laim lawm. Ces thaum no ces yawg Txooj Muas mam muab ob rab riam ntawd rho rov qab muab niag tsiaj ntawd pov rau hauv qhov nploos lawm. Ces yawg Txooj Muas mam rov qab maub los, maub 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 ces los txog rau pem hauv chaw pw hauv no. Los txog hauv no ces nim no yawg Txooj Muas txawm los mus pw thaum ntawd twb yuav luag kaj ntug lawm no na. Ces txawm ua npau suav pom hais tias tus uas yawg Txooj Muas tua ntawd ces yog tus txiv, ho tus los mus hais rau yawg Txooj Muas no ces yog tus niam. Txawm los ib tug poj niam los mus hais rau yawg Txooj Muas tias, Ub, yawg Txooj Muas lauj, thov koj tso, wb yeej tau muab koj ib lub zeej thawj lawm tiag, tiam sis koj ho los mus muab kuv tus txiv lawm. Ces thov koj es koj tseg kuv na, koj txhob muab kuv lawm, es tom ntej no ces koj tuaj los koj niam no nrhiav koj noj, ho kuv nyob los kuv nrhiav kuv noj, nim no tsis txhob sib thab lawm na. Txawm los mus hais li no rau yawg Tooj Muas tag, yawg Txooj Muas tag li ntawd, ces hnub ntawd ces lawv rov qab los, yawg Txooj Muas lawv rov qab los tsev. Ces yawg Txooj Muas lawv rov qab coj lawv cov kwv tij txiv tub sawv daws tuaj mus txiav kav theej txiav uas vaim thoom dua. Tuaj txog pem no mas yeej pom tus nim no maum phim nyuj vais ntawd mas yeej noj tej plawv vaim thoom lub los mus rau nim no yeej noj tej nyuag ntsis plawv npoom dub ntawd yeej tseem noj, tseem pom noj tshiab khwv khiv raws tej uas hav zoov ntawd tiam sis lawv yeej tuaj mus txiav lawv lawm li. Tuaj mus ces yawg Txooj Muas yeej hais rau lawv hais tias tsis ntshai li ntag, sawv daws tuaj tsis caiv li ntag. Txiav dej txiav taws tso pob zeb rau saum tej qaum dej qaum cav, tuaj mus ci nas ci noog hlawv nas hlawv noog ci khauj khaum roob ris tej noj los yeej meem ua li ntag, tsis ntshai li ntag. Thaum twg nws ua tuaj ces yus ua tom xwb thiab. Ces yawg Txooj Muas yeej hais li no rau cov me tub me nyuam ces yawg Txooj Muas lawv cov kwv tij los mus rau cov Hmoob uas nyob tag nrho rau nram zos nrad. Tom qab no lawv tuaj mus sib pab muab lub hav vaim thoo ntawd txiav ces du lug npaum nkaus li luaj teb. Ces ua nws tus uas maum phim nyuj vais no ces ntshe nws tsis muaj, nrhiav tsis tau noj thiab ces ntshe nws thiaj khiav lawm. Ces tom qab no ces cov Hmoob uas tsis yog yawg Txooj Muas thiab yawg uas Xwm nkawd los lawv tuaj mus yos hav zoov tuaj mus tua nploos txog rau lub hav uas vaim thoo ntawm lub hauv dej Naj Thoom no no ces tuaj ces kuj ntsiag to yeej tsis hnov tus maum phim nyuj vais no los mus quaj li lawm no na. Ho ua ntej ntawd mas yog tsis yog yawg Txooj Muas thiab yawg Nkaj Vas nkawd, yawg uas nim no Xwm nkawd mas tuaj mas tua tsis tau cov nploos hauv li lauj. Koj tuaj zov ces koj yeej xub mag uas ob niam txiv phim nyuj vais no muab hem ua ntej xwb, mas nploos mam li tuaj xwb. Ces lawv yeej khiav lawv los mus tsev ua ntej tag lawm yeej tsis pom nploos li, tsuas yog yawg Txooj Muas thiab yawg Xwm nkawd ob kwv tij no mas nkawd thiaj li tuaj tua tau xwb no na. Ces tom qab no ho muaj tej xwm txheej zoo li ntawd ces ntshe tus txiv ces ntshe yog yawg Txooj Muas muab tua tuag thaum ntawd lawm. Ces tshuav niag niam lawm xwb ces tus niam kuj ho tsis pom qab yuav ua li cas rau lawv thiab, kuj ntshai thiab ces tom qab no lawv tuaj mus muab tej ntawd txiav txiav tag li ntawd ces ntshe niag niam khiav lawm. Cov neeg lawv mus mus los kuj ntsiag to tsis hnov los mus hem tsis pom los mus noj tej nyuag nim no ntxaib plawv tej lawm thiab. Ces ntshe tus maum uas phim nyuj vais no khiav lawm no na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg lossis zaj xwm txheej uas tham txog yawg Txooj Muas tua dab phim nyuj vais no, ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es muaj lus zoo siab ntau rau nej sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm los koom kuv zaj no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug rau nej sawv daws.